Ang no, bo andolon no tre andolon tong ha taoh wo. IPFT andolon khe tong phuh le mnoi ou. Arphuh IPFT andolon khe tong phuh wo rajyo wo gonotontro ni khomota wo klái khe tongnai rao, arphuh ni sorkar rao. Brao tma sa, IPFT rao 23 tarik August wo Delhi thanng pherao khe, IPFT rao ha saing thanngmo, ha mai bi ha de sto. Ha asuh nang ong khe, khorja rao le sa ya, nang khe dol bai, mong bai, bsa ha nang ai tai la phai mai. Baha bodi rao so. Tre baha saphi ou, ha sainai rao se hing phi si ou. Jati ni andolon khenai rao le chung no hing phi si ya. Ma hing thanng phi, ha sainai rao. Abo ha le sbo no sainai IPFT rao le 12.5 lokho tongthai bara ni baoh. 19 dopha jonojati, 12.5 lokho Tiprasa, ei gonotontro ha wo, bo ha ni bagra ong ye, ha ni birman klái tha, bo birman ni chini kakhouh nai khe bo se nang si ou hing ye, andolon khe thanng thing yo, yaksi sum ni rao khe IPFT rao. Abo zaga wo phai dei, phai dei, phailai ye. 2020, orthat IPFT ni bono obodan. Obodan tma? Din salha mnoi nai ha. IPFT ni alka rajyo saing yo hing phuh wo mnoi tongnai rao bang ha. Taoh wo khe IPFT saingmo hectare saing chu ha. IPFT Tipraland saing tong phuh wo mnoi nai rao bang ha. Taoh le Tipraland nang wo si ya, taoh le Greater se nang ou hing ye. Sehnaima ni mentality ebong sentiment toiri ong ha. Bo sbo ni obodan? NC Debbarma ni, orthat IPFT ni. Abo din salha wo chini raj poribar, bo raja ni ain pai ye gonotontro haphaimo ni uklau wo raj poribar joto raja poribar ni je sodosyo rao, হয় Congress, হয় BJP, হয় CPM, brao royal family, brao ni joto no jatiyo rajnoitik dol bai jorito. Aro zaga wo last wo chini Maharaj Bubagra Pradyot Kishore, bung poila jati, ulo party hing ye bini mkhu ni baihkhouh ha. Jodi se chini ei Bubagra ni poila jati ulo party, tini bai 20 bosor skang baihkhouh mi hing khe, tini chung Tipraland nai. Ebo tini pho chung uana tong ni kroi khou. Tini yo bung saingsi ha. Party je phongthou, MLA montri je phongthou, MDC je phongthou, chung bono tore yamani, joto thangha khe ye no, chini dopha thang tong ni baoh wo, Tipraland, Greater Tipraland bo chung mai ya khe, chung tre, bo raja ni poribar ni joto bongsodor, 12.5 lokho kongthai bara rao, hampanda kroi kha hing ye, raja ni poribar porjonto tini chri ye Delhi movement no joto ni slai rang poisa khorcho khe ye bung to raja, chini raja, chung bini proja. Aro zaga wo baha baha na IPFT ni ongthou, na nini Motha ni ongthou, bini janja ni rajniti no tor yag ye, bung phai thanng khe aini achouhthai kroi nai, ang thanng khe bini achouhthai kroi nai, bung phai khe aini achouhthai kroi nai hing ye, baha baha kri tongnai tongmai ou. Bung jese kri di, je brouh kri nai bung no kula kurti se khau ri nai. Kula kurti se khau ya khe kurti ba kau thanng na le. Nwng kri pho tong di, khabacha pho tong di, jodi se jati dopha no unitedly movement ebo unitedly chung jodi sacrifice khe nai hing khe, nini mind poila fresh ong ni nangnai, sacrifice khe ni nangnai, dopha no hamya ni nangnai, party ni slái le dopha sector, dopha no khnanai ni baoh wo, raja ni ain bu kroi kha, sahang ni ain bai bu phaingpai si ya khang ba ye, democracy country yo, democratic ni rule bai khe ye jodi chung movement khe ya khe, tham panda chung rutuh ye mai si ya hing ye se, tini rajniti dol le chung ma kha ou. Baha, tini jara BJP, CPM, Congress khe tong khna kau bo. IPFT thanng le ano neta mani yag nai. Motha wo thanng mano neta mani yag nai. Ro tong khe ba neta ongma tong nai. Bodei ba khaphang rao choungkhau ye ong tongnai tong. Abo le ake phuh wo balis ka sa de nai. Lugo neta hing khe se neta, sahang neta himba bro ni neta. Neta chali khe, lugo se neta hing nai, lugo se houhgra ma nai nai. Ang sahang neta, ang sahang houhgra hing ye tri tongmo bele chung kroi. Amo ya ang bo joto no sakhnari mi se, muito nang khe ye chung khnari nang bodei ma rao. Jati ni samung tang thanng thing yo, rega ni mendis damo sanoi rang ha ya ong kha. Naikhe kha. Dopha ni samung tang thanng thing yo, phone khe ye phone sa rao nuhmai ya ong kha, naikhe kha. Dopha ni samung tang thanng thing yo, samung sa thoh ni ang le bini khe ksu khe am se, dopha ni samung tang nangmai ya ong kha. Akhe ya takhu rao. Bharat borso sadin ni phuh wo, Bharat borso ni jonogon khe bo 19 koti, 30 koti, Ingres khe bo 3 lokho. 3 lokho Ingres ni burdi bai 30 koti Indian rao Bharat no sadin khe nai prai 200 bosor nang ou. 30 koti Indian rao, ba India no independent khe nai ni baoh wo 200 bosor nang ou, abo India no sadin ri ya khe ye control khe bini nai khe bo sai rao joma 3 lokho chouh. Tma policy khe phi ha brao? Bharat borso to jati dormo gbang. Tma khe, nung khe Hindu, nung khe Mosoma, khalai ri ya khe de ha. Mosoma ni ha wo 30 foot, 40 foot ha kho phui ye Krishna murti, Lokhi murti, Chinamati murti da pai ha. Sorkari nouh tangmai ye JCB kho phuh khe murti, asuh hapsing yo khroh de khe, ake phuh le bo le chini, ro bo mtai bagra tongmo se, bo Mosoma ha ya khe, bulai thanng kha. Nung khe Christian, nung khe Buddha, nung khe Sikh, nung khe Jain, nung khe Sonaton, are hing ye jan jan no phelai ri ye tong ya mi. Bharat sadinota ni Mahatma Gandhi song dei nai rao, nini Jawaharlal Nehru song dei nai rao, Sardar Vallabhbhai Patel song dei nai rao, kau baha khela nai khedi khedi, andolon khedi khedi yo, Indian no united khe nai ni baoh wo, united khe India no independent khe nai ni baoh wo, bo sirjang ni katui tui 196 bosor no. Ang khe chini tini yo, arphuh ni jug ya, arphuh ni ain ya, taoh ni jug, taoh ni ain. Abo Bharat sadinota andolon ni somoi yo, Bru manang wo keha pho BA pass kroi. Bru ni poila BA pass. Chini o bo Drao Kumar Reang, ex minister. Bharat sadin ni andolon tong phuh le Bru manang wo BA pass ma pho kroi. Taoh le Bru ni thing yo nouh boi se ong khe aling pho, nouh tham nouh ha, nouh ba nouh ha, nouh chi nouh ha khe ye BA pass, MA pass, keu ni nouh wo khe nouh ha ni mkhu tham de mkhu broi de, pa no BA, MA pass ong pai. Jug asuh chung, abo ni somoi yo maha pho lekha BA pass kroi ni rao thing yo, asuh hang khe, arphuh wo nouh ha ni, khrouhba ka khe khrouhba ba BA pass, MA pass ong nai rao le, brao ni gyan burdi le, tre advance ong ha. Khe bo asuh ni jug wo phai ye chung, ei desh ni nagorik ong ye skling, desh ni bagra ong ye, rajyo ni bagra ong ye skling klái thanngmo no uddar khe nai khe, chung sa khokchui nai tongnai. Taoh pho bodei no, chung no bangma divide and rule policy. Motha hing ye sa te ha, IPFT hing ye sa te ha. Nung ILPT hing ye sa te ha. Nirbachon phai khe, buskang doka di khe IPFT bai salai tong ha kaukma, uklau doka di khe Motha bai salai tong ha kaukma, ba buskang doka di Motha bai salai tong ha, uklau doka di khe ILPT bai salai tong ha. Sbo abo jatiyo rajniti dol. Jatiyo rajniti dol abo khe thung thung thi ye nung phaikhlai mai ya. Nung ni khe 60 jona ma MLA wo ni le kuri chouh. Sorkar nung khani khe tre 11 jona nao. Abo 11 jona ni yapha kroi. Khe 11 jona yapha kroi khe sorkar le nung le khamai ya. Ang khe chung jati kau thang ni thang thing yo. Chung kha ma che mani ya gorib. Sro. ADC elaka tongnai rao tini se. Bini le smart city pho, metro city pho. Nini digital India pho. Tma pho hing ye Bharat borso chini ha wo se aro bai tong ha thing yo. Chung le khongphi to. Chini nagorik ni moulik odhikar. Lama, toi Bijoy Kumar lama ma pari nai. Sakhan Sermon tuima khainai. Nini Gobindo Bari yo hospital ma ri nai. Horsing para wo chung no current ma ri nai se chung longma tong kho beile. Sohor no, city no smart city, smart city no metro city, metro city no tre tma bsa tori mai, bsa naithori mai. Being khe bo are chung khe bo, bo ong khe ba. Chung no khe tma khe ha, gonotontro bo chung rajniti khomota chini pha kroi ong khe. Chung jati thang phi pho tre keha thang ha tor tong ou. Jati le chung thang nong nai pho tre keha betha tor ni ma tong abo khe jan jan thing yo. Spo spo brao khe takhu badouh kau brao. Som, thamso, bermai, kormo, risungcha, risungphui, muithung, mai, mairung. Brao asto jona kau. Abo no bo bouhsing yo thanng ha khe phi nang phim le. Khe bo bouhsing yo thanng ha khe bai khe kma nang ha. Tang chá tong khebu, deso le naikhlai slái ya. Deso ni samung wo hingphi tong khebu, sal proti bsa bukcha bukcha khe hingphi ni khe, gonotontro le sorkar le, mairung pho ri chári mai ou, som pho ri chári mai ou, thamso pho ri chári mai ou, lekha pho pore ri mai ou, kutai pho pai ri mai ou, pen pho pai ri mai ou, power phai khe. Khe khai ni bo sam thamso bermai kormo ri sungcha mairung mai kha, bo no bo tha khe nang phi bai khe, je abo plái ha samo no ruhphreh ma tong ha. Abo no tha khe nang ba. Jang chung jati tha nang no khe nai namo slái, abo jan jan huksing yo tongnaima tha ha khe nang ma. Abo nang phi thing yo. Khe ba being thung thao ha. Khe bo being thung thaomo ni karon khe kma, ektai no jatiyo rajnitik khomota kroi chini. Chini jatiyo jodi political power tong khe, ang khe chung pho Mizoram rao wo nuh dei, tre tre rao wo nuh dei khe ye, chung pho khe nai. He, nung Congress tangnaiha, bosi chi chagra di nung, nini pho nuh sing tha, sialai pha tha. Bo bosi chi nung chagra di. Bung 10 bosor chapai khe, nrao pho lingphi ha le khe bosi chi, birodhi ma tongphi ramo ba. Nrao khe 10 bosor chagra di. Ar khe se, nung 10 bosor, bung 10 bosor, nung 5 bosor, ang 5 bosor khe ye se, jatiyo rajniti khomota tong khe, baohlai chá ye chung, deso bai mchang ye, deso bai kong ne ye, ktor ne ye, nouhkhong chang ye, sayouh, satla, khuri hi mma-mpha takhu mkhu joto no seba khe ye, mchang ye brao le chasouh ha ye bini bai poto kho ye thanngmai ou chung pho takhu rao. Chini Bru thing pho sa tong. Skam ni thing le mai chánai snuh ha se. Tola ya, tola ni char wo se taukram kai chá pho. Mai bai mui da rao suh pho, khui chámo khe mairang lai janja ni kroi, gabla, dangkai yo se khuikhlai chálai pho hingmo, chini Bru samo bali ya kho ta pho sa tong pho kaukma. Aro zaga wo tini yo khe chung, abo kau sama kma phi sni ba. Ta khe chung sara zaga suh nai. Abo overall pa lasing ye. Chung pho saha si le khasi ni nang. Khasi khe tma khe nai, khasi khe samung tang nai. Samung le tma? Dopha ni jati ni tang nai. Dopha ni jati ni tangmo mkhu bai ya. Brouh no chokranto khe ye mkhu bai. Ubo bung ar se, ubo ar se, bo le dopha ni samung ya. Klau sahso jora mai chu ye. Phaing ha no bu yak rom sosa nai. Phaing ha no bu kchoi ye sa pho loge ri khe nai. Siya ha no bu phrung ti nai. Sinai ha ni thing bu snung nai. Sinai ha ni thing bu sa pho tre snung phi nai. Siya ha no bu sa snung ye tuisa phi nai. Bo se jati ni samung. Bini le chachu tongnai rao se tini bo ang samo kau kma mai ya, ukluh pai tong. Bini le chachu ye ain bagra khomota bagra tongnai rao se tini bo chung chaya chu ya ongnai rao ar khe ong ni nang ou. Hing ye kau kma kri ye sama tongmo ni mai ya wo se. Bini le cha tongnai rao se klung tong ou bo mai ya wo. Chung le nang ou hing salai tongmo se bo mai ya no ruhphreh mai ya. Bini le nang si ya ongnai rao se tini bo asuh sa thanngmo ni mai ya ukluh ye tong ou bini le. Chini aro yo skam rao. Tripura ni thanng ye skam ni thing yo yagungnai rao no khe nokha saha ni rzak tham ri khe. Para ni ong ye chini skam ye masa ya aini thing yagung phai khe, bo no le rzak ri ma ri nai. Bo se para ni brouhha no yagung lagra di hing ye hing tongphai phuh wo, bung no la khe le rzak broi se. Ubo brao no la khe rzak tham ong mi, brao no se lanaiha bung no le le hing si ya. Para ni brouh ong ye masa ya aini thing yagung hing sai tongphai ba. Bung no nang le ma lagra nai, nung no lamai ya nai. Brao le ar se. Brao le abo rzak thamma no bera ye rzak broima no no lanai. Mamo khe para ni ongphi ye, aini jati gusti ong tong ba ye. Bo se sing khe painchong phi nai. Ri bini 200, 250 la, bini 200, 300 la tong thing yo. 200 jora ong nai khe ma se ya ba ma ong nai. Ale 200 bara le ri mai ya, ja khe sari mairung kri ni. Bini 250 tong thing yo, 200 jora pho ko se ye mairung se ni mai nang gra khe hing ye ma tongmo ni somoi. Mkha ya sning na sophi ya nai ba. Chung khe abo no, 250 jaga 300 ni siya rao le hing si ya. 250 tong thing yo, nung 200 bai ma khe khe hing la sop nang gra nai na hing nai rao. Chung abo dei. Chini thing yo maya kroi kho, dormo kroi kho. Gnang ongchu ou, rang nang ongchu ou, mkhang nang ongchu ou, gari nang ongchu ou, gura nang ongchu ou, paka dalan nang ongchu ou, maya kroi chini thing. Maya kroi kho chini thing yo. Mchumo srao se tong kho, maya nang maya kroi se. Abo ye IPFT, tini bo ba, tini chouh ya bo kau samo. Abo ang sa hing ya. Somosto Tripura rajyo ni IPFT ni jara netritto tongnai rao, jara kotritto tongnai rao, nini bibhinno stor, na primary level, na onchol level, na division level, na district level, na rajyo stor, ba kendriyo stor, joto chung bo kau no sao. Ang sa hing ya, chung bo kau no sao. Loge ri le ri nangnai, silai ri nangnai, rwnglai ri nangnai, phrwnglai ri nangnai, tuithe ri nangnai. Bo zaga wo chini sahka wo jat jat phaimai ou. Abo phainai no, phai tongnai no bung. Chung akele si ya. Taoh science ni jug wo phai ye, TV, internet naimo rao nuh ye chung sao, sal rom ya pho, tal rom ya pho. Purbe khe, brekhe sal ba rom mi tongphi, ma khe mi tongphi, hei khe mi tongphi. Joto se cholar pothe ekdin na ekdin bada phai ou. Bini lama ni bada phai ou. Songsar jibon ongthou, bektigoto jibon ongthou, abo jati ni lama se bo le khe, uthon pothon se khe bo tongnai. Brouh joto no tui ye, tukri yo dai ye rju hindi khe ye hing tong pho, aro tos khe tong ong dei, uthon pothon sale tong ou, chung doijo rom ni nang ou. Jati ni samung tangmo ba. Jati se chung majority ya, minority se takhu rao. Minority ong ye minority ni samung no tang ya. Minority no tre divide khe nai khe, minority ni tre brao gor minority ong khe, brao andolon khe la nai pho chuh ya ong nai hing ye, sini krung rao, burdi krung rao, dopha nang rao, brom nang rao, Nini rajnitik khomota nang rao chung no abdi khe chung ye use khe ye se chung no dongso khe ni ne. Chini abo manosikota chwng hingdei hingdei hokhui nang khe, hokhuimo powder. Thangdei thangdei leinang khe, leila dra, leila thai kaha. Abo suh jora se chwng bini loge sorkar chai tong pho, chwng sujug subida mai nai. Boro no nini ong ha hingma chini thing kroi. Joto din ain chini yakpha phai ya ha. Ebong ei Tripura rajyo ni 60 Bidhan Sabha kendro, mane 60 khan Bidhan Sabha ni bsing yo 31 khan Bidhan Sabha ni MLA chini ongmai ya khe, chini jibon no leima yag ya ta khe. Hing khe abo 31 khan MLA ong nai khebu gonotontro ni raida ba ain no je songkha wo gbang bung se gbang MLA thwknai ya khe, chwng le maikha ni sa se kroi kha. Rzaha ni chwng 29%, rzaha ni being 71% ong tong thing ya. Abo din ma nrao no klái phi sni hingma ain chini thing tre buphai phi sni. Khe chwng le bo no je sara jibon amlai khe thangnai ha. Amlai. Ang juk lecture de amlai. Suai mai phang chá thing, ching mata kuthang suai thing, thing ke hamsro kroi hing ye ching no amlai phi sni ya khe ba. Ai mai phang chá phuh khe ba le nangmo bung phrao phi ou. Tre keha ching ni mai phang chá phuh khe abo se dile khe ya pho nang phai ya. Khe ching no aja nang khruh khna ong phi nai. Ong ya, nang khruh no. Bini phuh le sai sai phuh no kai le nangmo bang thai ya ong phi le. Akhe ba ong phi ni. Baji ba khe. Khe chini chwng baji khe jak thunglai tong ba. Nini bo yak thing bini phuh khe sa tong phi, ai phuh khe sa kom ong phi ong khe. Ale kha haya no to hami. Amlai kroi ma thunglai phi sa khe, mchro kroi le nai tongnai sa, bo mchro kroi rao khe chini. 19 dopha jonojati chwng, 12.5 lokho kongthai bara chwng mchro kroi rao. Bini thunglai tong thing nai tongnai se. Baha BJP ni loge yo 10 khan MLA, baha CPM ni amolo tin khan MLA, baha Trinamool Congress ni amolo pas khan MLA, baha CPM ni, nini Congress ni loge yo char khan MLA khe tongnai se chwng le joma 20 khona, 20 jona ba. 20 ni 20 lo chini upai sorkar bo kroi kho khe. Khe sorkar kroi khe chakri pho kroi, sorkar kroi khe dabi pho kroi, sorkar kroi khe khomota pho kroi, sorkar kroi khe bkhang pho kroi, sorkar kroi khe machamo pho kroi, sorkar kroi khe anamo pho kroi khe chwng ba juge ni. Ponai sni ba chwng. Khe boro no chwng deprive ongmo, boro no chwng no ne yamo, boro no chwng no development ri yamo, boro no chini maima tini 71 bosor sadhinota ni pore yo 72 ma sal ha tongphai pho, chwng tini ondhokar o klai ma tongo, omo ta khuro. Chini kma tong ba? Na sohor tongo, na nogor tongo, na rail station, na bus station, na ISBT, na nini business center, na nini dukan to, mall, Big Bazaar, nini mall, bar, hei se, dunia maha bo kroi se. Mcha ma le chalma se, mungha se kroi se. 10 khan tong pho mcha ya khong no jaga wo, chini mungha se kroi khe mcha ma le chalma se. Ang bai se chwng kha sa ye, uaingsouh ye yapri se ni nangnai ta khuro. Kha sa ye uaingsouh ye yapri se ni nangnai. Tongthaomo maha chouh bai jala wo chwng hing khe, tongthao jala wo klik ye nung thoi thangnai. Jati ni tuiphang ye, jati ni samung tang ni hing thang thing yo, tuiphang ye tang thang thing yo. Tongthaomo maha no choung ye nung tangmo bai, tongthaomo ni jala wo nung kluk thoi khe, nung tui dul toimo abo rong ni brouh, waphai ni brouh, nung churi bagra tongmo, abo churi ni, waphai ni churi, waphai ni churi, rong ni churi, rong wo ka tongnai, waphang ka tongnai le kluk thoi nai. Brao le chao nai kroi. Ambai chini neta rao pho ham ni nang ou. Neta ham ni nangmo khe bre, nangmo ni somoi khe i, nang ya ni somoi khe na. Nai ya ni somoi khe phai di, naikhlelaimo ni somoi khe bo nung ta phai di. Ar khe ye ong ni nang ou neta. Tini din ma nangsouhmo ni somoi yo, ang se ro le bahcha ye kau sa ni nang ou, nung tongra di. Brao phai ye kau sa thanng phai khe, chung le kau them sa nai se ri thanng nai. Ba kau pho kri. Abo Kokborok khasing pho tang di. Dormo ni khamsa saoh phung o takhu rao khe pho tang nang ya. Jati ni samung tang di, bektigoto samung tang di, tangmo ni phol joto mai ou. Ang pho mai nai, kaham tang khe kaham, hamya tang khe hamya. Abo nung pho mai nai, dol ni brouh pho jodi dol ni tuiphang ye samung kaham tang khe samung kaham ni phol mai nai, dol ni samung tuiphang ye samung hamya tang khe abo ni phol pho bung mai nai. Abo ye chung krila chung tongnai kroi. Chini thing yo maha chouh se tong ni nang ou takhu rao. Uaingsouhmung, maya, doya, nini khalauma, jomsoima, chubasoima. Bosuh tong khe se dopha ni samung tangmai nai, bosuh kroi khe dopha ni samung tangmai ya.